Horasma dihita salhuna akadamang dainang doh akadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Au Pastor Markus manurung OFM Kap totong doro mangibati hita laho patol hason pangatusion taringot tuah kapajahaon di minggu nasomal na patuluhon taun C. Pajahaw parjolo sian buku Nehemia Biddualu ayat 7 sahat 5a ayat 6 tu sahat 7 ayat sia sahat 10 sada. Pajahaw paduahon surat parjolo Apostel Paulus tu halak Korin Biddu 12 ayat 12 sahat 30. Barita nauli sian Lukas Biddu sada ayat sada sahat 24 ayat 14 sahat 20 sada. Ahado ipolana pajahaw parjolo nanene siap buku ini panurang Nehemia mangodoson adong hasadaon laho patol hason buku nabadia tu salhu ruas ikut dijaho do buku nabadia jala ikon lam dia tu si bangso Israel do buku nabadia malim Esra majaho buku nabadia tuaka bawa doh boru-boru jala sude boy mangatusi saluhutna parsi doho patorakon buku nabadiai panurirang Nehemia doho Esra song madimbulun doho aka malim na asing rap patol hason buku nabadia doho pangisina marhite hasadaw na patol hason hatani Tuhani dalam mangatusi masaluhut na toropi tu pangisini buku nabadia. Pajahaw paduahon siya surat parjolo Apostel Paulus tu halak Korin pahingoton sa luhut halak Kristen na totong marsada mangulahon nani halomohon ni debata di pahingot do dang mariber akka na manghutod Jesus dos dosude tardidi bagasa sada daging jala di painum marhite sada toddi nasarupai manggohi saluhut nasa ngulu ni halak Kristen to diido nama bain marhapor siaw jolmai saluhut na odosan na ima asa saluhut ruasi rap mangulahon marsiurupan laho mangiahi hamuliaw ni debata ay songod daging ni jolmai do huriai maragam ruasna alay sada do sakakna di bagasa daging di jolmai adong si mangido adong si majojak si malolong alay sada do di bagasan pabahenan songoni mahuriai godang do ruasi alay ikot totong di bagasan hasadaun laho pajong jokon harajaun ni debata barita nauli di minggu nasomal na patuluhon taun ceon patotahon taringo mangulahon pajawon ni Tuhani di bagasan hari tahun ima pararaton harajaun ni debata natakas ulaw ni Kristus ima pararaton hatani debata ima nagabe ulaw tasaluhut naikon tauduti di bagasan pajawon ni Tuhani tuhala Kristen dilehon debata do huaso tu Jesus marhite todi di pasah Jesus do visi do misina ima pararaton harajaun ni debata sadai pola na boy si pahusok-husorota marhite akka pajahaon di minggu nasomal na patuluhonon ima rekok nai mangulu di bagasan hasadaun marhite hagugon ni todi ganu jolma nunga di basa-basa ho debata akka hagugon parbinotoan aleh dohot akka hamisuhon marsakka do debata asa boy saluhut nai di pasada ganu ruas laho pararaton harajauna dang napati bohon manang napatuturu akka jolma na asing akka parbinotoane alay iko mabay lam margogo mamora gok hagugon laho paunehon sakka ni debata rekot iko dipatuduhon halak Kristen hasadauna ragam niaka na adong di diri ni halak Kristen iko dipatuduhon laho marsi urupan marsi tukul-tukulan
Dalam marsipagok akan na humurang saluhut nai boy di paune molo adong dos ni roha kerjasama doho marsipalianan na adong di ibana laho patol hason aha nasinakapan ni Jesus dang tolaksa molo sahalakta bangulahuni marhite toddina dos dileho debatado hagugon alle para binotoan akan nama rasing-asing tu kita ganu ima hamorau ni huriai di bagasanom manyan ikos saurduk sapak kirimon sahata sauluan jala sapak ngalaka songonan dok ni apostol Paulusi ragam do para sirohau ni alai sada do tuddi ragam do ulaun ni huria alai sada do Tuhan ragam do hagugon alai sada do debata namak korsahon di bagasan sasudenai ditik kita urupi aka dongatta disima hita patuduhon holong songon halak Kristen na porsea na didirina sadiri do ruas ni daging ni Kristusi ditiki gale hita disima hita gabe daging ni Kristus na gale jala na makarikoton pangrupion sia daging ni Kristus na asing alani ido tung tama si tutudo moloboy kita marsi urupan marsi pasadaan hagugon marsi papunguan akan na adong dehita laho mangulahon sakak ni debata sayang dia ma lama marmulia Tuhani di bagasan parnguluat ganuk marsada-sada hidorhon ni hasadauta laho patupahon ana dumenggan di parnguluat taon marhite na mangasakon Tuhani Tuhan ma nama masuk-masuk. Amin.